Je suis tombé aujourd'hui sur ce qu'on appelle un psaume alphabétique, c'est-à-dire que dans le texte hébreu, le premier mot de chaque verset débute par l'une des 22 lettres de l'alphabet hébreu, dans l'ordre alphabétique. C'est ce qu'on appelle un acrostiche. Ces psaumes alphabétiques ont tous un point commun. Ils sont un éloge de la loi de Dieu. De la part du compositeur, ce n'est pas d'abord une prouesse littéraire, c'est toujours une véritable profession de foi. C'est sa manière d'affirmer que l'alliance de Dieu, vécue dans la fidélité à la loi, est le sens même de notre vie, de A à Z, de Aleph à Tav en hébreu. Évidemment, on peut se poser une question. N'y a-t-il pas quelque chose d'étrange à répéter sur tous les tons que Dieu nous veut libres et en même temps qu'il exige que nous obéissions à ses lois? Et la désobéissance aux lois de Dieu, vous le savez bien, est considérée comme un péché. De cela aussi, il est beaucoup question dans les psaumes. Mais alors, où est notre liberté? Sauf que, lorsque j'interdis à un enfant de s'approcher du feu, je n'attente pas à sa liberté, je la préserve au contraire. Et quand le code de la route me prescrit de respecter les feux de signalisation, c'est également pour préserver la liberté de tous de circuler. Eh bien, on peut dire que la loi donnée par Dieu est le code de la route, de la liberté. Car il y a bien d'autres esclavages, plus graves encore que ceux des contremaîtres du Pharaon. Et quand Dieu fait alliance avec son peuple au mont Sinaï, il lui donne ce que nous appelons peut-être un peu vite ses commandements, qui sont en fait le secret du bonheur. On est tellement persuadé en Israël que la loi est un cadeau de Dieu, qu'il y a même un jour de fête spécial qu'on appelle là-bas Simchat Torah, ce qui veut dire la joie de la loi. Je n'ai encore jamais vu en France une fête en l'honneur du Code civil. Eh bien là-bas, c'est de bon cœur que l'on chante le psaume 1. Heureux est l'homme qui se plaît dans la loi du Seigneur et murmure sa loi jour et nuit.